Drodzy moi, opracowałem nową super metodę wykluwania jajek. Aga, co ty o tym myślisz? Chyba przesada, ale... To jest życie. My siedzimy, Jak w Madrycie. a jajuszka się wykluwają. Tak to można. Wszystko zawdzięczamy śląskim kolejom wąskotorowym. Przerwa na siku. Aga, może siku? Panie, jedź pan, panie. Bo ja muszę wykluć. Dobrze, bardzo dobrze. To jest kurwa. Aga, wszystko jak krew w piach, wysiadam. Warto było, Aga. Znajdujemy się, Aga, powiedz, gdzie się znajdujemy. Miasteczko Śląskie. Znajdujemy się w miasteczku śląskim. Tutaj piękny przykład drewnianej architektury, a za nim ceglanej. I oczywiście przyjechaliśmy tutaj w jednym konkretnym celu. Przyjechaliśmy tutaj pobić miasteczko śląskowe Dzimy, czyli łącznie dwa. Bardzo mi przykro, drodzy mieszkańcy miasteczka śląskiego, ale miasteczko śląskie należy teraz do niebieskich i tak w ogóle zastanawialiśmy się, skoro na przykład mieszkańcy Chorzowa to chorzowianie, Bytomia to bytomianie, Radzionkowa to cidrole, piekarzanie, to mieszkańcy miasteczka śląskiego to miasteczcy? Ślązacy? Miasteczkowie? Nie wiem, napiszcie swoją propozycję w komentarzu. Czekamy na najlepsze. Dzisiejsze wykrywanie jajek sponsorują śląskie koleje wąskotorowe. Teraz mogłeś to wszystko powiedzieć. Zostawcie łapkę w górę. A pa!